Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр норуот тапталлаах ырыаһыта, мелодист Валерий Ноев аатын сүгэр Иэйии култуура саҥа дьиэтэ бу күннэргэ үөрүүлээх быһыыгар ылынна. Саҥа биһик тыа сиригэр олох хаачыстыбатын тупсарыыга анаммыт суолталаах тыа сирин кэлимник сайыннарыы судаарыстыбаннай бырагыраамма чэрчитинэн тутулунна. Оттон үөрүүбүт диэн муҥура суох, олох бары кэтэспит баҕа санаабыт буолан, дьон барыта кэлэн көмөлөһөн, бу уборкатыгар буоллун, таһынааҕы территория буоллун, чэ барытыгар биир киһи курдук санаанан кэлэн көмөлөспүттэриттэн наһаа үөрэбин. Эргэ кулууппутун кытта тэҥнээн көрөр буоллаххына, бу площадынан улахан. Эргэ кулууппут 728 квадраттаах, бу буоллаҕына 1018 квадраттаах буолар. Эптэ. Онон буоллаҕына баһаам квадратынан улахан. Манна барыта бу благоустройствота, уота-күөһэ, аварийнай бу эмиэ освещениета барыта киирэн турар, барыта бэлэм миэбэлигэр, компьютерыгар тиийэ барыта таҥылынна. Онон буоллаҕына үрдээн үөрэбит. Иккис этээспитигэр буоллаҕына литературнай музей диэннээхпит. Онно буоллаҕына биһиги оттон Алтаҥҥа эмиэ оттон нэһилиэктэргэ буоларын курдук музей хайаан да баар буолуохтаах. Биһиги историябыт туга кэрэһитэ буоллаҕа дии. Гынан туох музей музейбыт суоҕа нэһилиэккэ. Ол иһин буоллаҕына иннэ үчүгэй баай эмиэ музей баар буолар эмиэ сүрдээх үчүгэй. Уонна итини тэҥэ иннэ библиотекабыт эмиэ тэҥҥэ баар буолуохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл улууска бу программанан икки култуура дьиэлэрин тутуута баран үлэҕэ киирдилэр. Ол курдук Соморсун нэһилиэгэр 105 миэстэлээх саҥа таас норуот айымньытын дьиэтэ баар буолла. Хүрбэт кыһылтан Соморсун нэһилиэгэр уонна бу Алтан нэһилиэгэр бу үрдээх баараҕай үчүгэй кулууптар олоххо киирэн эрэллэр. Бу маннык программалар олоххо киирэллэриттэн бу үрдээх үчүгэй хас биирдии нэһилиэк маннык үчүгэй баайа көрүҥнээх туох баар аныгы ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир кулууптаммыттара дьону сэргэни үрдээҕин үөрдэр. Оннуттан бу биһи улууспутугар быйыл год инфраструктуры биллэриллэн бу программаҕа олох күүскэ кыттыахпыт диэммит эрэнэбит. Манна бэйэбит тустаах үлэһиттэрбит бары хайысханан эмиэ күүскэ үлэни ыытыахтара. Билигин быйыл туох баар проектнай, сметнай документациятын оҥорон инникитин маннык элбэх объект тутуллуо диэммит эрэнэбит. Кэнники сылларга Алтан нэһилиэгэр сайдыы аартыга арыллан, араас программаларынан хас да эбийиэк тутуута барда. Манна барытыгар нэһилиэк дьоно-сэргэтэ көмөҕө кэлэн, субуотунньук тэрийэн, бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэристилэр. Чистая вода программанан туохпут скважинабыт оҥоһуллуохтаах. Ону билигин бастакы этабын оҥоро сылдьаллар. Ол курдук билигин уута уже скважинаттан таххан уже пусканалаахтар өтө бара турар. Иккис этабы болатын бюджет хайдаҕыттан көрөн иккис этабы уже нэһилиэнньэ тарханыахтаах. Хас биирдии дьиэҕэ токкалаан арыйдахпытына иһэр уу кэлиэхтээх диэн былаан быһыытынан барытаннык барар. Онтон билигин инники ыалларбыт өссө да бааллар. Ол курдук оҕо уһуйаана тутулукпутун баҕара сылдьабыт. Ну уже подрядчикпытын булан, инвестор булан хайаан олоробут. Билигин аны бастакы хваяларын түһэрбиттэрэ. Саҥа биһиги Строй Инжиринин тутуу компанията болдьоммут кэмигэр бүтэрэн туттарда. Былырын хайын аҕалааппын сваябытын түһэрэн хайаан онтон биир устата тутаммыт бу үлэҕэ киллэрдибит. Онтон бу манна изначально заводского исполнения металлокаркас барбыта. Уонна туох барыта таас дьиэ. Отопление вот барыта хаҥа көрүллээх энергосберегающий устройстволаах радиатордарын тураллар барыта. Узел вода им барыта теплосчетчиктар им барыта энергосберегающий. Ол курдук. Тэрээһиҥҥэ республика Ил Дархана Айсен Николаев кыттыыны ылан, олохтоохтор санаалара икки бүк көтөҕүлүннэ. Айсен Сергеевич нэһилиэккэ өссө биир саҥа эбийиэккэ ыраас уу региональнай бырагырааматынан тутулла турар ууну ыраастыыр станцияҕа сырытта, үлэ хаамыытын кытта билистэ. Бу биһиги дьикти төһө даҕаны билигин боростуой уһуох кэмҥэ олорбутун иһин биһиги дойдубут Россия бэйэтин кыаҕын көрдөрөн, бу дукчуй улахан тыа сирин хайыннара программалар баар буоланнар, онно биһиги сөптөөхтүк кыттаммыт бу тыабыт сиригэр бурдук бэрт үчүгэй социальнай дьиэлэр-уоттар баар буолан иһэллэр. Бу Амма, оҕотох Амма улууһугар икки ыныраа түөр би Хомурсуҥҥа культура дьиэтин киллэрбиппит. Билигин бу Алтанга киирдэ. Кыдьыкты бурдук эбийиэктэр баар буоланнар, дьон-сэргэ манна түмсэн, халгы хаастаах көлүөнэ сылдьар кыахтана манна. Уонна отон оҕолорбут манна уже улаатан, бэйэбит төрүт культурабытыгар сыстан, кыдьыкты даҕаны бу Алтан сиригэр отон улуу мелодистар аатырбыт Хаха сирэ барыта билэр Валерий Ноев улааппыт төрөөбүт сирэ. Ол иһин бу оҕолор мантан эмиэ улаатаннар, мантан кынаттананнар дөссө өрө тахсыахтара диэн эрэллээхпит. Ол иһин хайаан да наада бу тыа сиригэр бурдук культура дьиэлэрэ, мантан биһи культурабыт хүппэккэ, кыаҕыран, өрө тахсан, мантан кынаттанан кыдьыкты Дьокуускайга тула турар билигин улахан эпоспыт киинигэр онно уже түмүллэн, кыдьыкты аан дойду таһымыгар тахсар кыллаах буруптаах. Дьоро күн норуот тапталлаах ырыаһыта, мелодист Валерий Ноев оҕолоро Анастасия Валерьевна уонна Валерий Валерьевич олус долгуйан туран кыттыыны ыллылар. Аҕабыт дойдутугар оттон биһи чаастатык кэлбэппит, ол гынан баран оттон иһин кэлэбит. Бу туох юбилейнай мероприятиеларга да уонна аҕабыт төрөөбүт дойдутугар быйыл сайын эмиэ Туойдаахха кэлэ сылдьыбыппыт. Кэлэн көрөн өтөхтөрүн көрөн да хаартыскаҕа түһэрэн иин барбыппыт. Уонна быллаан оттон ыытыллар мероприятиеларга токуруутун сылдьабыт. Этэллэр дии аҕам төрөөбүт дойдута эн күүс ылар дойдуҥ диэн. Ол иһин оннук курдук саныыбын мин. Вот. Бүгүн оттон бу үөрүүлээх түгэннэрин үллэстэ кэлэн турарбыттан эмиэ бэйэм олус үөрэбин. Наһаа үчүгэй, сырдык, сылаас бу культура киинэ аһыллыбытынан. Бу үөрүүлээх күҥҥэ бу Алтан нэһилиэгин олохтоохторун үөрүүлэрин үллэстэ кэлэн турбуттан үрдээҕин үөрэбит. Онон кинилэргэ бу саҥа тутуллубут дьиэ үрдээх элбэх талааннары арыйыа, үлэлииргэ условия бэйэтэ буолар. Наһаа үчүгэй кип-киэҥ сып-сырдык дьиэ. Онно кинилэргэ ситиһиилэри баара. Мин сааһым тухарынаар культура үллээтим. Биһиэ дойдубут эмиэ кулууп Валерий Ноев аатын сүгэ биэҕэ бутаатын. Эннигинэн манна кыра хибээс баар буолла. Биһимиэттэн таһаннык чаастык буолбатах кыама иһин кэлэбит, барабыт, билсэбит. Алтаннар ырыа аргыстаах, айар куттаах нэһилиэгинэн биллэллэр. Күн бүгүн манна 16 куруһуок, икки норуот тыйаатыра дьон-сэргэ сынньалаҥын, иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарарыгар араас хайысхалаах куруһуоктары тэрийэр. Биһиги буллаҕын 14 үлэһиттээхпит. Онтон ХТТ исписэлиис. Бары тустаах специалистар бары бааллар. Уоннаттан икки народный коллективтаахпыт. Эр дьон народный вокальный ансамбла ЕИ уонна народный театрдаахпыт. Быйыл народный театрбыт төрдөн сыллаах юбилейа буолуохтаах. Онтугайбытын оттон күһүн хайатар даҕаны отмечайдыахтаахпыт. Бэйэбит кулууппут иһигэр уопсайа 16 формированиялаахпыт. Онтон 13 туохтар, куруһуоктар уонна буоллаҕына үс любительскай объединениялар бааллар, үлэлии тураллар. Уопсайыттан 205 киһи ол формированияларга сылдьаллар. Култуура дьиэтигэр бары көлүөнэ дьоҥҥо аналлаах ырыа, үҥкүү ансаамбыллара тэриллэннэр, бу күн байаньыыс уолаттар, кырыымпаһыт кыргыттар тоҕуоруһа муһуннулар. Мин кыра сылдьаммын баһааны сөбүлээммин, гармошканы сөбүлээммин улаатан баран кэбирим. Билигин холобура бу тугу тутан олороҕунуй, туох диэн инструменый? Бу тульская гармонь диэн гармошка. Бу манна икки ыраатах буолар, бааһы буола үс ыраатах буолар. Мин музыканы сөбүлүүрүн ол иһин манна киһиммин дьарыктаммытым. Биһи хорга сылдьабыт, бары үөрэ-көтө ыллыыбыт. Биһи дьоннорбут ыллыыллар, үҥкүлүүллэр. Бары алтыннар, аты үҥкүлүөхтэрин даһа, кыллыахтарын даһа. Алтан нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ ыалдьыттарыгар айымньылаах аартыктардаах айар-тутар иэйиилэр диэн эҕэрдэ кэнсиэр, уран тарбахтаахтарын айар быыстапкатын туруордулар. Биһиги бывана Алтаммыт нэһилиэгэр Сандаара диэн түмсүүлээхпит. Бу түмсүү бывана норуот ииһинэн уонна бывана куукуланан сыахайынан дьарыктанабыт. Манна уопсайынан отуттан тахха киһи баар. Кэрэ аҥардар да бааллар, үксүтэ кэрэ аҥар уонна эр дьоннор эмиэ бааллар. Куукула манна оҥорооччулар бааллар, кэлэн манна көрдөхпүтүнэ. Үксүн иһинэн дьарыгырабыт, дьоннорбут активнай бөҕөлөр, республика уус выставкаларыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Өрүү оттон этэҥҥэ инники сылдьабыт. Олохтоохтор нэһилиэктэрин килбэйэр киинигэр саҥа култуура дьиэтэ тутуллан, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар, сынньанар киэҥ-куоҥ дьиэлэммиттэриттэн үөрүүлэрэ үгүс. Биһи нэһилиэккэ уосанан бу кэнники сылларга уосан тыа киһи олорор условията барыта толору тэрилиннэ. Итиэннэ буоллаҕына хаамай уратыбыт диэн өссө киһи киһиэхэ кэпсиэҕэ диэн улахан стратегическай суолталаах иһэр уу комплекса тутуллан иккис этабыгар ситтаана хоттоҕуна хас биирдии ыалга кыраантан иһэр уу киириэхтээх. Саамай өрөгөйбүт үөрүүбүт ол. Онон бу үөрүүлээх күҥҥэ ахтан аһарыахпын баҕарабын. Бу маны барытын оҥкулун уурбут баһылыкпыт Николай Архипович Архипов. Үтүө киһи суола-ииһэ, үлэтэ-хамнаһа итигирдик буолар эбит. Онон буоланыттан биллэн турар. Сүргэ көтөҕүллүүтэ, өрөгөй диэн оттон маннык буолар буолуо. Биһиги урукку ити ааспытка ити аннараа эргэ кулууппут аһыллыытыгар мин школаны бүтэрэн школа производства үрдүгүрэх диэн онно үлэлии киттаххан баран ол кулууп аһыллыытыгар биһиги концерт бөҕөтө этэ. Биэн сылбытын быйыл онно юбилейдаатыбыт. Онтон бу быйыл саҥа кулуупка киирэммит астыныы бөҕө күүттүбүт аҕай. Биһиги ол пенсионнай бу Алтан нэһилиэгэр пенсия саастаахтар билигин олохсуйан олорооччуларга элбэхпит. Мен түмсүү халайааччытабын дьэ. Оны мен туохтарым биһи туох түмсүүлэр олох активный позициялаахтар. Но бу Альбина Титовна үһүс көлүөнэ халайааччыта. Мин үһүс көлүөнэ халайааччытабын биһи ыллыыбыт, үҥкүүлүүбүт, ото туоха барытыгар кытта сатыыбыт, активнай олоҕунан олоро сатыыбыт, олорон хаалбат гына Кулууппутугар эргэ кулуупка үҥкүүлээтибит аҕай, ыллаатыбыт аҕай, аны билигин дьэ хаҥа кулуупка, хаҥа кулуубу апка-апкалыыбыт диэн үөрэ-көтөҕө сылдьабыт. Бүгүн эмиэ үҥкүүлүүллэр. Бүгүн эмиэ үҥкүүлүүбүт бу киэһэ. Ульяна Васильевна сэрии сылын оҕото. Мен сэрии сылын бүтэрэн, ону бу Алтан нэһилиэгэ олохтоохтор бу Сүөккэн баайы уораҕай тутуллубутугар үөрүү-көтүү бөҕө өссө хайда туох чэчири туруохтара буолла. Эдэр ыччаттар өссө таххан иһиэхтэрэ буолла. Наһаа дьобулуйан бу кырдьаҕастар үлэлии-хамсыы бөҕө сылдьаллар, олору холбуйааччылар өссө үүнэн таххан иһиэхтэрэ. Субу курдук алтаннар дьиэлэрин күлүүһүн тутан, аны мантан ыла сылаас сырдык уораҕайдарыгар өссө тэтимнээхтик, таһаарыылаахтык үлэлиэхтэрэ, бииртэн биир сонун тэрээһиннэри ыытыахтара турдаҕа.